Azul, azul fell-awen s umata. Ɛeddaɣ-d ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s ɣef ccek. Ussan-agi daɣen i d-newwi akka ɣef ccek. Ass-agi daɣen d awal ɣef ccek. Yenna-yas yiwen umaru, d ahendiw, parce que d ahendiw neɣ d arusi, ur cfiɣ ara mliḥ, aṭas yagi tt-ɣriɣ. Yenna-yas, asmi meẓẓiyeɣ, yenna-yas ḥemmleɣ ad s-akreɣ akka i baba ddexxan, yenna-yas mkul tikkelt ilaq ad s-ddmeɣ akka yiwet snat. Yenna-yas kul mi ara d-yekcem baba ad yerfu, ad d-yaf inqes kan ddexxan neɣ la cigarette, ad yazzel ar gma ameqqran ad t-yewwet srid, fiḥel akk ma yesteqsa d aniwa. Ass-nni kul ass. Yiwwas deg wussan n Ṛebbi, yebɣa ad yessiweḍ akeddab ɣer tawwurt. Iruḥ yekcem ar texxamt-is, yerra iman-is yeṭṭes. Yenna-yas kecmeɣ ar din i wakken ad ddmeɣ la cigarette. Yenna-yas yemmeɣ-d fell-i, yeṭṭef-iyi-d syagi. Yenna-yas ẓriɣ, ɛeqleɣ belli d gma-k i k-id-iceggɛen i wakken ad takreḍ ddexxan. Twalam, ɣas akken yeṭṭef-it-id d netta, meɛna mazal ccek deg umezwaru-nni kan. Akka d ddunit n wass-agi, d awal akked lmeɛna-s. Acḥal n tikkal ad tcukkeḍ yiwen ur k-iḥemmel ara, ladɣa d win i k-iḥemmlen. Ad tcukkeḍ yiwen yebɣa-yak ayen n dir, d win i k-iḥemmlen. Tikwal irkelli ad tcukkeḍ deg yiwen iḥemmel-ik, ladɣa netta iɣucc-ik. Ad tcukkeḍ deg yiwen i yelhan ad d-yeffeɣ wayen n dir, ad tcukkeḍ ayen n dir ad d-yeffeɣ ayen yelhan. Ddunit d ajerreb, bnadem yelha ad yettaǧǧa tilisa gar-as akked yemdanen, imi bnadem ul-is yebna ɣef lxir akked ccer, meɛna daymen yelha utebbet, ur ttamen ṣṣaba ar terwet, imiren ad d-terr lɣella, akken s-yenna Dda Lwennas, ad fell-as talwit. Ma yella teɛǧeb-awen cwiṭ n teqsiṭ-agi, ǧǧet-iyi-d les commentaires tezzuzrem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Ad awen-ǧǧeɣ sser akked liser. Ar tufat, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren.